Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Абон цы фарстатыл хъавӕм ӕрныхас кӕнынмӕ, уыдон нӕ республикӕйы цӕрджыты рагӕй тыхсын кӕнынц. Ӕнӕзакъонӕй зӕххытӕй пайда кӕнын. Дыууӕ боны размӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕргомӕй загъта, уавӕрмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ аиуварс кӕнын хъӕуы. Иннӕ фарста ӕгуыстдзинад. Саразы паддзахад, цӕмӕй хъӕуты цӕрджытӕн фылдӕр уа куысты бынӕттӕ. Уыцы мадзӕлттӕй иу куыст дӕттыны армукъа ӕмӕ йыл дзурӕм нӕ программӕйы дыккаг хайы. Брондӕттӕ дӕр нӕнцой кӕм уадзынц. Иу уал дзы рекультиваци скодтой, иннӕ дӕр тагъд сыджыты быд фӕуыдзӕн. Куыд рӕвдз кӕнынц нӕ районтӕ сӕхи фӕрӕзтӕм маймӕ, уазджытӕ нӕм уыдзӕн Дыгуры районӕй. Уӕдӕ ӕппӕт уыцы хабӕрттыл дзурӕм нӕ программӕйы. Дыгуры, Алагиры, Кировы ӕмӕ горӕтгӕрон районты сбӕрӕг кодтой ӕппӕтӕй фылдӕр закъонхӕлдтытӕ зӕххы хӕйттӕ дӕттынимӕ. Номхыгъды ис Дзӕуджыхъӕу дӕр. 35 хай уал ӕгъдаухӕлдтытӕ ссардтой. Махӕн не ргом районтӕм здӕхт у, уымӕ гӕсгӕ дзурдзыстӕм уыдоныл. Уавӕр ӕппӕтӕй зындӕр кӕм у, цӕстфӕлдахӕн митӕ чи акодта ӕмӕ официалон гӕххӕттытӕ йӕ къухы кӕмӕн сты, уыдоны мулк паддзахады исбонмӕ фӕстӕмӕ цы хуызы ис раздахӕн, стӕй састы бынаты чи баззайдзӕн, уыдонӕн цы кӕнгӕ уыдзӕн. Уыдӕттыл ныхас кӕнӕм нӕ республикӕйы исбонады ӕмӕ зӕххахастдзинӕдты министры хӕдивӕг Датиты Аланимӕ. Алан, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр уый хорзӕх. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕхуыдтам дӕ ӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн цы брифинг уыди, йе уый фӕстӕ тынг ахсджиаг ныхӕстыл дзы дзырдтой, рагӕй ӕз дзурынмӕ кӕуыл хъавынц адӕм йодӕттыл. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Алан, ер, зӕгъӕм, сымахӕн уӕ министрад ӕгъдаухӕлдтытӕ сбӕрӕг кӕныны процедурӕ йӕхӕдӕг сымахмӕ куыд фӕцӕуы? Цӕй фӕдыл ацӕут, цӕй фӕстӕ ацӕут? Уыцы процедурӕ райдайы цалдӕр хуызы. Иу, иу хабар у афтӕ, мӕнӕ исчи куы рбарвиты хъаст, уӕд ӕнӕмӕнг уыцы хъаст хъуамӕ сбӕлвырд кӕнӕм. Цы дзы фыст ис, уыдон раиртасӕм ӕмӕ уый тыххӕй мах бацагурӕм гӕххӕттӕ, уый тыххӕй нӕ специалисттӕ кӕд фӕхъӕуы ахӕм хабар, уӕд ацӕуынц зӕххы гӕппӕл кӕм ис, уырдӕм уыцы районмӕ бацӕуынц, ӕркӕсынц ӕм йӕ бынаты. Уый у фыццаг хабар, куыд у нӕ бон райдайын проверкӕ кӕнын. Дыккаг хабар у афтӕ, нӕхӕдӕг куысты мидӕг куы ссарӕм, афтӕ вӕййы мӕ кусӕм, истӕуыл архайӕм, мӕ ссарӕм исты хъӕндзинӕдтӕ, исты гӕххӕттыты мидӕг, науӕд исты участоктӕ раст конд не сты. Уый дыккаг фадат. Ӕртыккаг фадат та ӕрмӕнӕ мӕн кӕуыл дзурӕм, уый та у афтӕ, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг радта нын хӕс сӕвӕрдта ӕнӕхъӕн правительствойы раз. Мафтид правительство нӕ, фӕлӕ районты чи кусы, бӕрнон бынӕтты чи бады, уыдоны раз дӕр уыцы хӕсӕвӕрд ис. Ӕмӕ скӕнӕм ревизи, иууылдӕр зӕххытӕ райдайӕм, хохы цы зӕххытӕ ис, уыдонӕй, ӕмӕ афтӕ дарддӕр, цӕмӕй сбӕрӕг кӕнӕм, уӕззау хъӕндзинӕдтӕ кӕм ис, мӕ уӕззау нарушенитӕ кӕм ис, цӕмӕй уыцы зӕххытӕ сплан кӕнӕм ӕмӕ сӕ уагӕвӕрд уа закъонмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй. Мӕ Манерсы брифинг уыди, кӕй кой кӕныс, уый. Уыцы брифингы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг иу хатт ма уыцы вазыгджын хӕс радта ӕмӕ ма иу хатт загъта, что уыцы вазыгджын хӕс ӕнӕмӕнг хъӕуы къухыл бафтын кӕнын уый. Дарддӕр куы нын радтой уыцы хӕслӕвӕрд, уӕд райдыдтой министрады кусджытӕ кусын, уый тыххӕй бацагуырдтам гӕххӕттӕ, уый тыххӕй гӕххӕттӕ систой архивтӕй, гӕххӕттӕ систой районтӕй, ӕмӕ дзы кӕнынц экспертизӕ. Алы зӕххы гӕппӕл дӕр ис экспертизӕ, ӕмӕ уыцы экспертизӕйы куы сбӕрӕг вӕййы, ис дзы цыдӕр хъан лӕвӕрдта, науӕд ӕй куы лӕвӕрдтой адӕймагӕн, уӕд науӕд ӕй манер куыд кусы, уымӕ гӕсгӕ, науӕд дзы цы аразы, уымӕ гӕсгӕ, уӕд дарддӕр мах цӕттӕ кӕнӕм заключени, гӕххӕтт. Ма уыцы гӕххӕтт дарддӕр цӕуы сӕргълӕууӕгмӕ. сӕргълӕууӕг, цӕмӕй алы зӕххы цы ис, алы зӕххы йӕ уагӕвӕрд куыд у, йӕ уавӕр куыд у, уый мах алы къуыри дӕр нӕ хицау, нӕ министр кӕны доклад. Сымах райдыдтат Куырттаты комӕй ӕмӕ дзы уый тыххӕй ӕппӕты фылдӕр дзырдта Куырттаты комы тыххӕй, ӕви нӕ районтӕм нӕма бахӕццӕ стут, уым дӕр гӕнӕн ӕмӕ уавӕр фыддӕр у? Сергей Иванович хӕс слӕвӕрд уыдис афтӕ. Райдайын уал хъӕуы хохы территоритӕй, уый Куырттаты комӕй, уый Дӕргъӕвсӕй, уый Зджыдӕй, уый Уналӕй, Цъӕйӕ, Дыгургомы хохы районтӕй, Ӕрӕфы районы хохы районтӕй. Мӕ уыдонмӕ ӕркӕсын. Мӕ уый афтӕ нӕу, ӕрмӕстдӕр уыдон уыдзысты проверкӕгонд. Йӕ хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъӕуы фенынмӕ сбӕрӕг кӕн, иуылдӕр нарушенитӕ кӕм ис, рӕдыддзинӕдтӕ кӕм ис. Мӕ хуымӕтӕг рӕдыддзинӕдтыл нӕ цӕуы ныхас. Ахӕм хӕс нӕй, цӕмӕй бахатыр кӕ хъама сисӕм, сӕртӕ къуырм ма цӕуӕм. Ахӕм хӕс нын не вӕрдта. Хӕслӕвӕрд у афтӕ, цӕмӕй адӕм ма тыхсой. Мӕ ёс рӕдыддзинӕдты тыххӕй адӕм ӕвзӕр цауты ма хауой, се ппӕт адӕм, уый тыххӕй мах хъӕуы сбӕрӕг кӕнын мӕ адӕмы ӕдасдзинадыл бакусын. Уыцы хабар тынг стынг ис, махӕй куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй. Мӕнӕ кӕд ма хъуыды кӕнут, Ног азы хӕдразмӕ Фиййагдоны уыдис ахӕм цау, ӕмӕ Фиййагдоны цӕрджытӕ хъаст кодтой, чидӕр Фыдыдмитӕ дзы кодтой? Фыдыдмитӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ бакъахтой, рагъ бакъахтой, мӕ зӕхх раластой, мӕ уым райдыдтой амайын цыдӕр отель, гостиница, нӕ зонын, цы уыдис, уый. Мӕ уый тыххӕй уыди хъаст. Мӕ Йосы цау тынг айхъуысти, адӕм, адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ уый нӕ фӕцыдис, афтид фегдон цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ се ппӕтӕн дӕр. Уый у тынг тӕссаг хабармӕ, тынг ӕвирхъау хабӕрттӕ. Йӕ бон урсӕн уый куы рацӕуа, уым дон куы къӕвда куы фӕуара ӕмӕ уый куы ркӕла, уӕд тынг ӕнӕпълан митӕ ӕрцӕуын ӕрцӕудзӕнис, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ. Мӕ Ёс хабӕртты фӕстӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы фарста тынг фӕцыргъ ис, мӕн ёс хӕслӕвӕрд радтой, мӕ мах райдыдтам нӕ куыст. Ир афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ кӕсдзысты, мӕнӕ карз ӕгъдаухӕлдтытӕ чи скодта, уыдон карз ӕгъдаухӕлд уый цӕуыл нымад у? Алы зӕххы гӕппӕлӕн дӕр йӕ истори ӕмӕ йӕ рӕдыдтытӕ вӕййынц алыхуызӕттӕ. Ер мӕнӕ фазӕттӕ дӕр бынтон хуызӕттӕ куы нӕй, Еросы хабӕртты дӕр бынтон дыууӕ хуызӕн хабары нӕ ис. Мӕ уый тыххӕй алы хабар дӕр цӕуы лыггонд хибарӕй, иугай. Ну, цӕмӕй уын дӕнцӕг ӕрхӕссон, уый тыххӕй зӕгъдзӕн афтӕ. Ныхасӕн доны тӕккӕ был арӕзт ӕрцыдис цӕрӕндон. Адӕймаг дзы сарӕзта хӕдзаро. Афтӕ вӕййы ӕмӕ уыцы адӕм ардгӕй дӕр не сты. Ныр нӕм туристтӕ бирӕ и, ӕндӕр регионтӕй чи рбацыди ардӕм цӕрынмӕ, куыд дачы махӕмтӕ. Мӕ уыдон нӕ зонынц, амы дӕттӕ, амы природӕ йӕхи куыд дары, уый. Мӕ дзы чидӕр нӕ ауӕй кодта, уый дзы скодта хӕдзар, ничи йын загъта, ам кӕнӕн нӕй. Мӕ дзы цӕмӕй йӕхицӕн дӕр ма рхӕсса стыр фыдбылыз, ӕмӕ дзы йӕ уазджытӕн дӕр кӕй дзы хоны, уырдӕм гостиницӕтӕй цы дӕттынц, фатертӕй цы дӕттынц, уый тыххӕй уый у карз нарушени ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы бакусын. Уый иу дӕнцӕг. Иннӕ дӕнцӕг, зӕхх лӕвӕрд ӕрцыдис куыд личное подсобное хозяйство, иронау та уый хуыйны гыццыл цӕхӕрадон. Цӕмӕй дзы исты ныссадзай. Хи хӕдзарад дзы цыма скодта афтӕ. Хи хӕдзарад дӕр нӕу, цӕмӕй закъоны фыст афтӕ, цӕмӕй дӕхицӕн ӕмӕ дӕ бинонтӕн хъӕууонхӕдзарадон продукци дӕхӕдӕг рӕзын кӕнай, уый тыххӕй. Уый у личное подсобное хозяйство на полевых участках, быдыры зӕххытыл. Мӕ сын лӕвӕрд ӕрцыди ахӕм зӕххытӕ, фӕлӕ адӕм уый не мбарынц, уый цӕмӕн у, уый мӕ йӕ нысаниуӕг у ӕрмӕстдӕр хъӕууонхӕдзарадон продукци рӕзын кӕнынмӕ. Мӕ дзы райдайынц аразын хӕдзӕрттӕ, райдайынц дзы аразын гостиницӕтӕ мӕ афтӕ дарддӕр. Уый дӕр у карз нарушение. Уый дӕр уыцы зӕххытӕ уымӕн сӕ нысаниуӕг ӕппындӕр нӕ бӕззы, цӕмӕй дзы адӕм цӕрой. Уыдон куы бӕззиккой цӕрынмӕ, уӕд уаиккой хъӕуы мидӕг границӕты. Юридические населенные земли населенных пунктов афтӕ хуыйны. Мӕ уым дӕр цӕмӕй ма рцӕуа фыдбылыз, уымӕн мӕ дзы нӕ вӕййы рӕстмӕ конд нӕдӕр свет, нӕдӕр дон, нӕдӕр газ. Почвӕтӕ фундамент кӕу кӕнынц, уый цы сӕ хабар куыд у, уый ничи фӕбӕрӕг кӕны. Мӕ уым дӕр цӕмӕй ма уа фыдбылыз, уый тыххӕй уыцы карз рӕдыдтытӕм лӕмбынӕг ӕркӕсӕм. Ныртӕккӕ ӕз нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдисой уыцы фембӕлдӕй журналисттимӕ скъуыддзаг. Уӕ хорзӕхӕй курын, цӕмӕй нын ӕй равдисат нӕ камерӕмӕ, ӕмӕ фӕстӕ дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Одно из самых наших таких красивейших мест, которое когда-то было красивейшим местом, да, это Феогдон. Покажите. Вот смотрите, схема Феогдона. Вид разрешенного земли сельхозназначения, вид разрешенного использования для ведения личного подсобного хозяйства, вид права, аренда, частная собственность. Алагирским районом в аренду без проведения торгов для ведения личных подсобных хозяйств на полевых участках договорами 2013 года предоставлены земельные участки с кадастровыми номерами соответствующими, расположенные в районе поселка Верхний Феогдон, ведение строительных работ на которых вызвало общественный резонанс. Строительство на полевых участках, вот оно. Вот это выдано Алагирским районом. 23. Да, в 23 году. В 23 году. Алагирским районом было выдано 5-12, то есть в декабре месяце, под ЛПХ. 22-12 заключены договора купли-продажи. Вот чтобы успеть, пока у них эти полномочия были. Мы с вами видим личное подсобное хозяйство. Ответственность за это они понесут, я их предупреждал. Мало того, предоставили. Так еще вопрос какой? При предоставлении необходимо было запросить у Росреестра и Россельхознадзора информацию о выявленных в рамках государственного земельного надзора и неустраненных нарушениях законодательства Российской Федерации при использовании такого земельного участка. В предоставленных документах, которые предоставили, да, на совершение этой сделки, эта информация отсутствует. Федтам ӕй, Алана, мӕнӕ ды цӕй кой кодтай, уыцы ныхӕстӕ скӕны нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Ӕмӕ йӕ федтам мӕнӕ хӕхты фӕхсты. Хӕдзӕрттӕ дзы нымайы, фӕлӕ уым дӕр къахт бынӕттӕ и дзӕвгар. Цы нхъӕлмӕ кӕсы Ираса адӕммӕ, семӕ куыд кусгӕ уыдзӕн дарддӕр? Людмила, дарддӕр сӕ хабар у афтӕ закъонмӕ гӕсгӕ. Алы паддзахады аппараты, алы органӕн дӕр ис йӕхи бартӕ ӕмӕ йӕхи хӕстӕ. Ер махмӕ ахӕм бартӕ нӕй, цӕмӕй мах адӕймагӕн зӕхх байсӕм, науӕд ӕй исты ответственностьмӕ йыл сывӕрӕм. Уый тыххӕй ис барадхъахъхъӕнӕг органтӕ. Сӕргълӕууӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ цы материалтӕ ӕмбырд кӕнынц, уыдон иууылдӕр лӕвӕрд ӕрцӕуынц прокуратурӕмӕ. Дарддӕр прокуратурӕ уыцы материалтӕм кӕсы, сӕхӕдӕг дӕр ма ноджыдӕр сӕ куы бахъӕуы гӕххӕттытӕ, науӕд материалтӕ уӕд сӕ ӕмбырд кӕнынц. Мӕ уыдон дӕттынц дарддӕр материалтӕ, куы сбӕлвырд кӕной, цӕгӕйдӕр дзы ис ахӕм карз нарушенитӕ, уӕд сӕ дӕттынц тӕрхондонмӕ. Уӕрӕсейы Конституцимӕ гӕсгӕ иунӕг адӕймаг дӕр нӕу нымад зылынджын, цалынмӕ тӕрхондон рахӕсса йӕ уынаффӕ, уӕдмӕ. Мӕ иуылдӕр уӕд тӕрхондоны уынаффӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, ӕмӕ тӕрхондон сбӕрӕг кӕндзӕнис. Ермах цы федтам, уымӕ гӕсгӕ закъонмӕ, кӕд закъонмӕ гӕсгӕ кӕсӕм, уӕд уыцы зӕххытӕ ӕрцӕудзысты уыцы адӕмӕй ист. Уый тыххӕй дӕр... Мӕнӕ дзы арӕзтӕдты дӕр чи скодта, уыдон дӕр? Арӕзтӕдтӕм дӕр кӕсын хъӕуы. Кӕмӕн дзы оформленныйтӕм, уыдон дӕр кӕсдзысты барадхъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ дарддӕр тӕрхондоны бӕрӕг кӕндзысты, куыд оформить кодтой, куыд уыди регистраци, цы гӕххӕттӕ дзы уыдис, кӕцы азы уыдис. Куыд загътон, афтӕмӕй алы хабар дӕр цӕудзӕнис лыггонд иунӕгӕй. Афтӕ нӕу, дӕс адӕймаджы райсдзысты ӕмӕ сӕ иуылдӕр иумӕ бауадздзысты. Афтӕ нӕу, уымӕ ничи тырны. Махӕй ӕмбарӕм, уым адӕмӕн сӕхи аххос дӕр бынтон алы хатт нӕ вӕййы. Хуымӕтӕг адӕймагӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕны. Куыд у йӕ бон амайын, кӕцы зӕххы уа бон амайын, уый бынтон уыдон аххос нӕу. Фӕлӕ мӕнӕ фӕхстӕ чи бакъахта, фӕхстӕ чи сфӕйлыдта, уый у ӕцӕгӕйдӕр тынг тӕссаг уавӕр, тынг ӕвзӕр хабӕрттӕм йӕ бон у рацӕуын. Мӕ уый тыххӕй уыдонмӕ бӕлвырд кӕсдзысты, мӕ тӕрхондон куы рахӕсса уынаффӕ фӕстӕмӕ сӕ райсын, мӕ Сергей Иванович уый загъта брифингы дӕр, стӕй нӕ махӕн дӕр хӕслӕвӕрды уый бӕрӕггонд ӕрцыдис хицӕнӕй. Афтид зӕххытӕ чи сты мӕ мӕ тӕрхондон фӕстӕмӕ кӕй райса, уыдон цӕмӕй афтӕ ма рауайа, мах сӕ райстам ӕмӕ та сыл ногӕй чидӕр фыссы, уый тыххӕй уыдон... Фыссы цы хоныс? Фыссы закъонмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы земельный кодекс афтӕ конд у, мӕ зӕхх уӕгъдибар куы уа, мӕ йыл исчи куы ныффысса, уӕд дзы ис цалдӕр оснований цӕмӕн скӕнӕм мах нӕ дзуаппӕн цӕмӕй раттӕм, уый тыххӕй. Мӕ кӕд уыцы основанитӕ нӕ уа, уӕд ӕй хъыгагӕн, иуӕй-иу хатт хъыгагӕн, мӕн махӕм хабӕрттӕ вӕййы, нӕй дӕттӕн, фӕлӕ закъоны дзы нӕй, дзуапп цӕмӕй раттӕм, уымӕн основани нӕй. Хъуамӕ рахӕссӕм мах торгтӕм, мӕ чи рамбула, уый йӕ райсдзӕнис. Мӕ цӕмӕй ахӕм хабар ма уа, уый тыххӕй Сергей Ивановичы бардзырдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уыцы зӕххытӕ ӕнӕмӕнг ӕрцӕуой уайтагъддӕр лӕвӕрд хъӕумӕ. Мӕнӕ мӕнӕ ацы хабар Фиагдоны хъӕумӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты, мӕ сӕ цӕмӕй Фиагдоны хъӕумӕ район сбӕлвырд кӕной, науӕд кӕд хизӕнуӕттӕ, кӕд сӕм ахӕм, кӕд дзы хъӕу хизӕнуат уӕд, науӕд куыд хизӕнуӕттӕ, науӕд та куыд общественные территоритӕ, хойынц общественные территории. Ӕхсӕнадон бӕстӕ. Ӕхсӕнадон, ӕхсӕнадон адӕм дзы сӕ фӕллад кӕм уадзой, спортивный площадка кӕм уа, детский площадка кӕм уа, цӕмӕй дзы мачи скӕна хӕдзар, мачи дзы скӕна йӕхицӕн дача, улӕфӕндон, ма афтӕ дарддӕр. Ираз хабӕрттӕм уӕ хъус дардзӕни министрад дӕр. Уӕ бон сахадын уыдзӕни, дзырдӕн зӕгъӕм, хъӕуӕн сӕ куы радтой, уый уӕддӕр цӕстдард сымахмӕ цӕудзӕни. Уӕ бон цы уыдзӕн бакӕнын, разыйы дзуапп раттын, кӕнӕ та сын нӕ зӕгъын? Махӕн уыцы хабары суанг райдианӕй кӕронмӕ хъуамӕ мах нӕ цӕст дарӕм, цӕмӕй зӕхх куыддӕр суӕгъд уа, тӕрхондон куыддӕр йӕ ныхас зӕгъа, мӕ куыддӕр зӕхх суӕгъд кӕна, чи йыл йӕ кӕмӕ ис гӕххӕттӕм гӕсгӕ уый, афтӕ уыцы зӕххыл мах бакусдзыстӕм, бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы зӕхх лӕвӕрд ӕрцӕуа хъӕумӕ. Ме цӕмӕй хъӕу сбӕрӕг кӕна ӕмӕ йын аива йӕ нысаниуӕг, йӕ нысаниуӕг у ныхасӕн, куыд, мӕнӕ куыд загътон, афтӕмӕй подличное подсобное хозяйство. Ме аивдзысты ма уыдзӕнис для выпаса сельхозживотных. Сымах кӕсдзыстут, цавӕр нысан ын скодта хъӕуы? Ӕнӕмӕнг. Уӕ бон зӕгъын уыдзӕни, раст нӕ бакодтат аивӕй? Ӕнӕмӕнг у. Дзырдтам ма ноджыдӕр Цымытийыл. На? Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын уыцы нывтӕ дӕр равдисой, ӕмӕ мах дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм, мӕнӕ заманайы рӕсугъд алӕмӕтон бынӕттӕ сты. Ам дӕр бирӕ ӕгъдаухӕлдтытӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдаид, цӕимӕ баст сты фылдӕр ам та? Ам фылдӕр баст сты уыимӕ, ӕмӕ Цымыти ис мӕнӕ зӕронд мӕсгуытӕ, уый у мӕсгуыты комплекс. Уыцы мӕсгуыты комплекс хаст у реестрмӕ ӕмӕ йын цӕуы уӕлдай хъахъхъӕндзинад уыцы мӕсджытӕн. Мӕ афтид мӕсыгамад кӕм ис, уый хъахъхъӕд нӕ цӕуы, фӕлӕ йӕ алфамблай цы зӕхх ис, уый дӕр. Ис сын уырыссагау охранная зона. Уыцы охранный зонӕты нӕй ницы суанг дзы, иуӕй-иу хатт афтӕ фыст вӕййы, махӕм карз охранный зонӕ вӕййы, мӕ дзы фосхизӕн дӕр нӕ уадзынц. Мӕ дзы уымӕй уӕлдай та йӕ зӕхх райста адӕймаг, мӕ дзы йӕхицӕн аразы хӕдзар, йӕхицӕн дзы хъавы аразынмӕ. Нырма арӕзт нӕма у, фӕлӕ хъавы. Зӕхх ын радтой, зӕхх, зӕххӕн ӕм гӕххӕттӕй. Мӕ йын зӕхх цы нысаниуӕгӕн радтой, уый уыцы охранный зонӕмӕ гӕсгӕ йын хъуамӕ лӕвӕрд ма уыдаид. Цӕмӕй дарддӕр уыцы хъӕндзинӕдтӕ ма стынг уой, нырма уал ӕм ӕнӕуи зӕхх ис, хъуамӕ ма уыдаид, фӕлӕ йӕм зӕхх ис. Райсом та дзы амайгӕ скӕндзӕнис. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым лӕг хӕдзӕрттӕ куы самайа, куы сӕ зарегистрировать кӕна, уӕд тӕрхондон дӕр тох кӕн вӕййы зындӕр. Мӕ цалынмӕ уӕдмӕты нӕ бахӕццӕ сты, уӕдмӕ манер балӕвӕрдтам, куыд загътон, афтӕмӕй гӕххӕттӕ барадхъахъхъӕнджытӕ. Уыдон дарддӕр кусынц прокуратурӕ. Уыдон сӕ куыст кӕнынц иттӕг хорз. Мӕ уыдон дӕр бацӕттӕ кӕндзысты гӕххӕттӕ. Мӕ дарддӕр, куыд дзырдтам, афтӕ тӕрхондонмӕ бацӕудзысты. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, мӕ йӕ канд мӕнӕ зӕххытӕ цы адӕм балхӕнынц, уыдонӕй сыгъдӕг зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Ис сӕ амайӕн ӕви нӕй, уыдон аххос нӕ вӕййы. Кӕй аххос вӕййы уӕдӕ? Кӕй аххос вӕййы, зӕгъдзӕнӕй раст. Кӕд ма дӕхӕдӕг нӕ иртасыс зӕхх цавӕр у, хца дӕм ис, фӕлӕ зондзинӕдтӕ дӕм нӕй, ахӕм хабар арӕх вӕййы. Хъуамӕ алы отрасль дӕр лӕг зондджын хъуамӕ ма уа. Уый тыххӕй ис специалисттӕ, уый тыххӕй ис дӕсны адӕм ӕмӕ сӕм бацу, аныхас кӕ семӕ. Махмӕ дӕр ӕрбацӕуӕнт, махӕн нӕ дуӕрттӕ сты гом, бонизӕрмӕ махмӕ адӕм цӕуынц, мӕ дзы никӕмӕн зӕгъӕм. Мӕ мах алкӕмӕн дӕр зӕгъдзыстӕм, мӕнӕ ацы зӕхх бӕззы, мӕнӕ ацы хабарӕн, мӕнӕ ам ис амайӕн, мӕнӕ ам амайӕн нӕй, мӕнӕ ам и фермӕ кӕнӕн, ам фермӕ кӕнӕн нӕй, ам хизӕнуатӕн бӕззы, ам та нӕ бӕззы. Фӕлӕ мах, махмӕ арӕх вӕййы афтӕ, мӕ фыццаг лӕг балхӕн исты, ивӕзт ӕрбацӕуы мӕ стыхсы, цӕмӕннӕ мӕ уадзут амайын. Уымӕн мӕм дзы дӕ нысаниуӕг амайыны хабар фыст нӕу. Райдай лӕг тыхсын, кӕмӕй балхӕдта, уыимӕ райдай тох кӕн, кӕрӕдзимӕ фӕхыл вӕййынц. Уыдӕттӕ цӕмӕй ма уа, уый тыххӕй хъуамӕ былыл, цалынмӕ доны бацуай, уӕдмӕ хъуамӕ былы базонай, ам дон йӕ арф цас у, уыйбӕрц. Уый ам дӕр афтӕ. Цалынмӕ балхӕнай ӕмӕ де хца радтай искӕмӕн, уый тыххӕй базон. Цӕмӕ дӕ хъӕуы, уымӕн бӕззы ацы зӕхх ӕви нӕ бӕззы. Стӕй ма иу фарст, туризм тынг хорз у, нӕ? Хъалонтӕн цӕуы нӕ республикӕйы бюджетмӕ, адӕм ӕй уынынц, Ирыстоны кой кӕнынц, фӕлӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ацы хъуыддаджы туризм ӕвзӕрырдӕм куыд ахады нӕ хӕхтыл, нӕ цӕрӕнбынӕттыл? Туризм, куыд загъта, афтӕмӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, туристтӕ сты хорз. Туристтӕ хъалон дӕр хӕссынц, адӕмӕн хца дӕр кусын кӕнынц, нӕ цӕрджытӕн хца кусын кӕнынц. Ис дзы гыццыл ахӕм хъӕндзинӕдтӕ дӕр, фӕлӕ уый ӕндӕр, ӕндӕр ныхас у. Мӕнӕ ацы хабар та туризм куыд ахъазыдис? Фиагдон рагӕй дӕр рӕгмӕ уыдис туристтӕн сӕ уарзон бынӕттӕй иу, уымӕн ӕмӕ горӕтӕй дард нӕу, асфальт фӕндаг ӕм ис, сахатӕй къаддӕр ӕм ис цыд, цӕуы йӕм маршруткӕ, цӕуы йӕм автобус. Уый тыххӕй турист фыццаджыдӕр цӕуы Фиагдонмӕ. Уыдон туристтӕн у, куыд хонынц, попсовый бынат, уарзынц туристтӕ уым улӕфын. Мӕ адӕм куы ркастысты, мӕ туристтӕ сты бирӕ, фатертӕ та сты гыццыл. Мӕ ныхъхъуыды кодтой, мах фатертӕ куы саразӕм, цы туристтӕн куы дӕттӕм, уӕд пайда нӕ уыдзӕнис. Мӕ иу скодта, иннӕ, цыппӕрӕм, мод дӕр нӕ фаг кӕнынц ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц афтӕ. Зӕххытӕ та амайынмӕ цы зӕххытӕ сты, уыдон уыйбӕрц не сты, цӕмӕй алчидӕр дзы самайа йӕхицӕн фатермӕ туристӕн радта уый тыххӕй. Уыдон уыйбӕрц не сты ӕмӕ уӕд адӕм райдыдтой хӕлоф кӕнын, хизӕнуӕтты дӕр, уыгӕрдӕнты дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр райдыдтой амайын фатертӕ туристтӕн. Ома туризмы райрӕзтӕй афтӕ цы къуылымпыдзинӕдтӕм ӕрцыд? Турист аххос нӕу. На, уыдон аххосӕй нӕ кӕны. Туризмы рӕзт. Туристы туристтӕ ӕрбахастой ӕхца, мӕ мах адӕм та, мах ӕз адӕм нӕхицӕй нӕ дих кӕн. Мах та бафӕндыдис уыцы хца бакусын, мӕ гыццыл нӕ иу цӕст бацъынд кодтам, куыд кусгӕ, куы кусгӕ кусын нӕ цыдӕр хабӕрттӕ ферох сты. Ӕппӕты тынгдӕр дӕ зӕрдӕ кӕцы бынатмӕ хсайы уӕ зӕрдӕ министрады ӕппӕты фылдӕр ерыгъдау хъуылтытӕ кӕм и? Дӕумӕ гӕсгӕ кӕцы комы? Нӕ зӕгъдзӕн афтӕ, что мӕнӕ ам фылдӕр ӕгъдау хӕлди, мӕнӕ ам къаддӕр. Нӕ кӕмттӕ иуылдӕр сты махӕн зынаргъ, иухуызӕн зынаргъ. Ахӕм уӕлдай нын дзы иу дӕр нӕу. Фӕлӕ мӕнӕ куы бацӕуы, мӕхӕдӕг мӕ куы бацӕуын, уӕд Фиагдонмӕ куы ркӕсы лӕг, уӕд зӕрдӕ сриссы цӕгӕйдӕр. Фиагдон иу дыууӕ азы нӕ уыдтӕн, мӕнӕ ацы проверкӕ куы уыдис, уӕд нӕ министримӕ бацыдыстӕм, ӕмӕ дзы ну, зӕрдӕ фӕриссы, куы фенӕм уыцы хабӕрттӕ, уӕд. Фиагдоны ер мах специалисттӕ стӕм, куы фӕкӕсӕм мӕнӕ картӕмӕ, картӕй зынынц се ппӕт зӕххы хӕйттӕ дӕр. Уӕд Зджыды дӕр тынг бирӕ зӕххытӕ скодтой. Уым дӕр ӕгъдаухӕлдтытимӕ? Уыдон дӕр мӕ не рцӕуынц проверкӕимӕ, уыдон уыдзысты бӕрӕггонд, чи дзы у ӕгъдаухӕлдимӕ, уый, фӕлӕ сӕ нымӕц дӕр у гӕр бирӕ. Уымӕн ӕмӕ ер 10 квадратный километрыл 1000 адӕймаджы куы рцӕрын кӕнай хохы, уӕд уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон раст нӕу. Алан, бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Ӕмӕ нын уыцы хабӕрттӕ бӕстондӕр кӕй ракодтай, уый тыххӕй дарддӕр кӕсдзыстӕм, мах нӕ цӕст дардзыстӕм уыцы уавӕрмӕ та уӕд хондзыстӕм нӕ студийы. Бузныг. Бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ ӕмӕ ныхас кӕндзыстӕм хъӕуты ӕгуыст адӕмы фарста куыд лыг кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕгуыст адӕм хъӕуты лыггӕнинаг фарста. Цыфӕнды цӕрӕн пунктты ма уӕм, цӕрджыты стырдӕр сагъӕс вӕййы, кӕм кусой, уый сын кӕй нӕ вӕййы, уый. Фӕлӕ адӕмӕн куысты бынӕттӕ дӕттӕг комитеты куы ӕууӕндӕм комитетыл, уӕд афӕдзӕй-афӕдзмӕ уавӕр хуыздӕрдӕм ивгӕ цӕуы. Ӕркӕсӕм ма мӕнӕ ацы бӕрӕггӕнӕнтӕм. Ам уынӕм ӕртазмӕ республикӕйы гуыст адӕмы нымӕц куыд ивы, йе уый. Дыууын фыццӕгӕм азимӕ баргӕйӕ дыууын дыккӕгӕм азы ӕгуыст адӕм фесты 25% къаддӕр. Уӕдӕ дыууын дыккӕгӕм азимӕ абаргӕй та дыууын ӕртыккӕгӕм азы ӕгуыст адӕмы нымӕц фӕци нолы ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хайы проценты къаддӕр. Ӕгуыст адӕм фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй 2025 азы Уӕрӕсейы хъуамӕ кусын райдайа национ проект «Кадры». Йӕ нысан у, ахуыргӕнӕндӕттӕй цы ӕрыгон специалисттӕ рацӕуы, уыдоны кусынмӕ ӕрвитын сӕ равзӕрст дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Скъола, профессионалон ахуыргӕнӕндӕттӕ, институттӕ ӕмӕ куыстдӕттӕг организацитӕ хъуамӕ ӕмбастӕй архайой. Программӕйы авторты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уӕд алчи зондзӕн ӕмӕ ӕмбардзӕн, кӕимӕ цас специалисты хъӕуы, уый. Цӕмӕй программӕйӕ пайда фенӕм, ууыл иумӕ дыууӕ азы нӕ рацӕудзӕн. Ивддзинӕдтӕ хъуамӕ ӕрцӕуой адӕмы зондахасты дӕр. Абон нӕ хъӕуынц мах слесыртӕ, механизатортӕ, программисттӕ, ахуыргӕнджытӕ. Цалынмӕ уый бамбарынхъом фӕуӕм, уӕдмӕ та уал паддзахад архайы ӕндӕр мадзӕлттӕй. Зӕгъӕм, ӕрӕджы нӕ республикӕйы уыди куыст дӕттыны ӕппӕтуӕрӕсейон армукъайы регионалон хай фадӕтты рӕстӕг, афтӕ хуыйны уыцы мадзал. Сарӕзтой йӕ Дзӕуджыхъӕу, Ӕрыдон ӕмӕ Мӕздӕджы. Уӕдӕ районты куыд ацыд ӕмӕ цы гӕнӕнтӕ радта хъӕууон цӕрӕгӕн, ууыл ныхас кӕнӕм Ӕрыдоны районы адӕмӕн куысты бынӕттӕ дӕттӕг центры специалист Фидараты Каринӕимӕ абони нӕ студийы. Карина, дӕ изӕр хорз. Изӕртӕ хорз. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Карина, статистикӕ ныртӕккӕ федтам, загътам, афӕдзӕй-афӕдзмӕ къаддӕргӕнгӕ цӕуы, Ӕрыдон та уавӕр куыд у? Ӕрыдоны районы. Ӕрыдоны районы, о, мӕмӕ гӕсгӕ ӕгуысты ӕгуыстдзинад цӕу къаддӕр кӕны. Кӕд мӕ фарон куыстагурӕгӕй нӕм лӕууыди 370 авд адӕймаджы, уӕд ацы азы ӕрдӕгмӕ ӕрмӕстдӕр лӕууы 100 адӕймагӕй гыццыл фылдӕр. Ага. Ома дыууӕсӕдӕмӕ зӕгъӕн и 200 адӕймагӕн куысты бынӕттӕ ссардтой. Уыцы адӕм куысты бынӕттӕ ссардтой уӕ комитеты руаджы ӕви сӕхӕдӕг дӕр кӕмдӕрты? Иуӕй-иутӕ мах руаджы ссардтой, иуӕй-иутӕ сӕхӕдӕг сӕхи бацархайдтой. Чидӕртӕ скодтой мӕнӕ самозанятость-тӕ, ИП-тӕ, уыдонмӕ дӕр мах фӕкӕсӕм. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Ӕрыдоны районы цӕрджытӕ, стӕй ӕнӕуый районы фылдӕр цавӕр дӕсныйӕдты специалисттӕ хъӕуы? Ер куыд, куыд махмӕ куыд кӕсы, афтӕ Ӕрыдоны районы фылдӕр хъӕуы ахуыр, ахуырадон ӕмӕ ӕнӕнизхъахъхъӕнадон къабӕзтӕ. Стӕй ма нӕ уыдонӕй уӕлдай ма хъӕуы слесыртӕ, электромонтертӕ, ахӕм куыстытӕ. Ма уый ӕнӕмӕнгӕй ӕвӕццӕгӕн равӕрут уӕ сайт дӕр, мӕнӕ ахӕм куысты бынӕттӕ адӕм уым нӕ фӕцӕуынц? Фӕцӕуынц, уыцы уӕгъд бынӕттӕ дӕр нӕм вӕййынц. Работа в России, зӕгъгӕ, портал уым дӕр фыст вӕййынц. Махмӕ нӕхимӕ программӕты дӕр вӕййынц, куыстӕджытӕн сразу раттынц. Уыцы сӕ, ну, сӕ уӕгъд бынӕттӕ списоктӕ ӕмӕ сӕ уыдонмӕ гӕсгӕ мах фӕкӕнӕм. Йӕ рахизӕм, цал адӕймаджы уӕм ӕрбацыди, цал адӕймаджы бафыстой куыстон бадзырдтӕ, куыстадон бадзырдтӕ? Уыди нӕм 137 адӕймаджы армукъайы Ӕрыдоны районы. Бафыстой та иу адӕймагимӕ армукъайы рӕстӕджы, армукъайы мидӕг. Фӕлӕ ма бирӕтӕ фӕныхӕстӕ кодтой куысты, ну, куысты хицӕуттимӕ ӕмӕ армукъайы фӕстӕ сфӕнд кодтой куыстытӕм рацӕуынмӕ. Науи цал уыдысты бӕрӕггонд нӕу, нӕ? Афтӕ уынӕй нӕ зӕгъдзынӕн, лӕмбынӕг не ркастӕн, цал адӕймаджы нӕм раздӕр армукъайы фӕстӕ. Иу нӕм уыдис армукъайы рӕстӕджы. Йӕ афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ Ӕрыдоны районы уым уӕд ӕрбацыди 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уый Ӕрыдоны районӕн бирӕ у, ӕви фаг у, ӕви уым гыццыл адӕм ӕрбацыд, куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, гыццыл фылдӕр хъамылдаиккой. Ӕмӕ кӕд информаци ӕвзӕр зыдтой, кӕнӕ та сӕ нӕ бафӕндыди, цымӕ цӕй аххосӕгтӕй вӕййы? Вӕййы афтӕ дӕр. Сӕкӕр та фылдӕр цавӕр уыди? Сӕкӕр. Армукъа мидӕг нӕм уыдис, йер куыд афтӕ саздзыд фӕсивӕд, афтӕ ӕртиссӕдз азӕй фылдӕр дӕр. чи цӕуы, ахӕм адӕмыл. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр сӕ фӕсивӕд уыди уӕддӕр. Уыдонӕн зындӕр вӕййы ссарын сӕхицӕн. Мах Карина бафарстам нӕ республикӕйы цӕрджыты, нӕ, цымӕ куысты бынӕттӕ куыд ссарынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕрфарст сарӕзтам. Цы базыдтам, уымӕ бакӕсӕм, ӕмӕ та фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Хорз? Хорз. Бабси кӕсӕм. Куыст кӕй хъӕуы, йе ссардзӕни. Куыст кӕй нӕ хъӕуы, агурдзӕни мӕ цы агурдзӕни, бӕрӕг нӕ уыдзӕн. По-моему, сегодня в Осетии нет проблем с поиском работы, потому что официально в комитете занятости порядка 16 тысяч вакансий. Чи зонгӕуылты бацӕуы, чи по родственникам бацӕуы. Нырма ахуыр кӕнӕм медколледжы, фӕлӕ нӕ тагъд рӕстӕджы бахъӕудзӕн куыст агурын ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, спайда кӕндзыстӕм интернет. Ӕз мӕхӕдӕг куыст ссардтон, мӕнӕ уырыссагау куыд фӕдзурынц интернеты уылты, стӕй ма фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, зонгӕты уылты дӕр вӕййы. Кӕнӕ Авито-йы, кӕнӕ объявление, кӕнӕ зонгӕты уылты. Насколько я знаю, я часто видела, что просто приходят в заведения, говорят, что ну вот, я знаю, что тут дают работу, можно я найду. Есть несколько способов найти работу, и одна из них – это обратиться к нам в службу занятости. Фӕззон серьезон адӕм Хуыцауы фӕрцы. Ис зонгӕтӕ, хотӕ, фсымӕртӕ. Мӕнӕ ис бюро по трудоустройству, бюро занятости. Ме уырдӕм бацмӕдынон бирӕ куыст. Ӕз кусын куыстифтонгӕн комитеты. Мах арӕх скӕнӕм армукъатӕ. Нӕ горӕты, нӕ республикӕйы адӕм махмӕ ӕрбацӕуынц, стӕй ма куыстдӕттӕгтӕ дӕр ӕрбацӕуынц ӕмӕ иумӕ сын вӕййы фадат баныхас кӕнын сӕ мызды тыххӕй дӕр, сӕ куысты уавӕры тыххӕй дӕр. Ахӕм хъуыдытӕ фехъуыстам. Фылдӕр адӕм сӕхӕдӕг куыст фӕагурынц нӕ комитетмӕ бацӕуыны бӕсты. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, комы ӕрбацыдысты адӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фарстой, мызд та нын цас ратдзысты, зӕгъгӕ, цас нын фиддзысты. Ӕрыдоны адӕм цавӕр мыздыл разы сты кусынмӕ? Иу нысанӕй нӕ зӕгъдзынӕн ахӕм дзуапп, уый тыххӕй ма армукъайы рӕстӕджы дӕр чидӕртӕ 20 миныл дӕр разы кодтой, кӕмӕндӕр та фӕндзай мин дӕр гыццыл уыдис. Фӕлӕ сӕ фылдӕр уӕддӕр цыдысты 3 миныл. 3 миныл дӕр разы уыдысты кусынмӕ. Ӕмӕ дзы ахӕм куысты бынӕттӕ дӕр уыди? Уыди. О, афтӕ сӕ не рхъуыды кӕндзӕн кӕцы рӕтты, фӕлӕ уыди, о. Хорз. Карина, ныртӕккӕ мах аныхас кӕндзыстӕм Мӕздӕджы районимӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр районтӕй Рыдоны ӕмӕ Мӕздӕджы районы уыдысты Ерусы армукъатӕ. Ныртӕккӕ нын бастдзинад и Мӕздӕджы районы адӕмы куысты бынӕттӕй ифтонггӕнӕг центры сӕргълӕууӕг Чекойты Тимур. Тимур, дӕ изӕр хорз? Тимуримӕ дзурдзыстӕм уырыссагау, уымӕ гӕсгӕ. Тимур, скажите, пожалуйста, вот статистика по безработице в Моздокском районе за последние 2 года, она идет на уменьшение или на увеличение? Не, естественно, Людмила, она идет у нас на уменьшение, потому что у нас на сегодняшний день численность безработицы у нас снизилась, и она у нас составляет 250 человек по сравнению с теми годами предыдущими. А скажите, пожалуйста, вот в районе каких специалистов больше не хватает на сегодняшний день? Ну, в основном у нас потребности это врачи, учителя, водители разных категорий, также электрики, электромонтеры, слесаря газового оборудования, бухгалтеры. То есть вот самые востребованные у нас. Связь очень плохая, вас плохо слышно, поэтому постараюсь быть покороче. Скажите, вот мы знаем, что ярмарку у вас посетили и люди с ограниченными возможностями здоровья. Удалось ли им найти какое-то место работы и скольким из них? Да, конечно, у нас посещали люди, и пять человек мы их трудоустроили, да, на временные работы. Это в администрацию сельского поселения села Виноградного. Были трудоустроены, они у нас трудятся. Ну, хорошая цифра, в принципе. А сколько людей вообще посетило вашу ярмарку? И кажется ли вам, что достаточно людей? Многие узнали то, что проходит ярмарка. Как вам кажется? Ну, порядка 150 человек у нас посетили ярмарку, может даже и более, я вот точную цифру вам и не скажу. Но направление мы дали 30 человекам, это у нас были, кстати, дети несовершеннолетние, которые у нас приняли участие в трудовых отрядах. И 5 из них, это вот, как мы ранее говорили с вами, это вот инвалиды у нас, инвалиды, испытывающие трудности в работе поисков. То есть вот направление это отрабатывается и работает по сей день. То есть очень плотно этим занимаются. Понятно. Спасибо большое, Тимур, что вы были с нами на связи. Спасибо большое за информацию, которую вы нам предоставили. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, иу хатт ма уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, ныхас кодтам Мӕздӕджы районы адӕмы куысты бынӕттӕ ифтонггӕнӕг центры сӕргълӕууӕг Чекойты Тимуримӕ. Карина, ногӕй рахизӕм Ӕрыдоны районмӕ, нӕ? Ер армукъайы нӕ уый афтӕ хуымӕтӕг нӕ вӕййы, мӕн ӕрбацыдтӕ, баныхас кодтай, фӕлӕ дзы цавӕрдӕр алыхуызон тесттӕ дӕр ма саразынц, ер куыст чи агуры, уыдонӕн. Цы у сӕ пайда уыцы тесттӕн ӕмӕ нӕ уый цы нысан кӕнынц? Ахӕм тесттӕ хуыйнынц профориентаци мах, мах номӕй чи кӕнӕм, уыдон. Ӕмӕ се ххуыс у уый мидӕг, ома адӕймаг уыцы тесттӕ куы ацӕуа, уӕд ӕй бамбары йӕ уд, кӕцы къабазмӕ фылдӕр тоны, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уже ӕнцондӕр равзары йӕхицӕн куыст. Ома йӕм дӕсныйад и, диплом, хуымӕтӕг ныхӕстӕй диплом ӕви фӕлӕ фӕнды йӕ дӕсныйад баивын, мӕ уый тыххӕй. Ахӕмты дӕр нӕм вӕййы. Вӕййы. Ноджыдӕр ма дзырдӕн зӕгъӕм, ӕз мӕн ӕрбацыдтӕн, фӕлӕ йын нӕ зонын, цы къабазмӕ кусын фӕнды, уый. Куыд мын баххуыс кӕндзыстут йӕ афтӕмӕй? Мӕнӕ ацы профориентацитӕ фыццаджыдӕр баххуыс кӕндзысты. Дыккаджы та куы бамбарат, кӕцырдӕм уӕ фӕнды кусын, кӕцырдыгӕй, уӕд уӕ бар у спайда кӕнын махӕй. Ахӕм лӕггад, кӕцы хуыйны ахуыр. Ӕндӕр ныхӕстӕй курсытӕ. Ома уӕ цавӕр професси фӕнды, цавӕр професси уӕ фӕнды кусын, уыцы профессийы номыл курсытӕ уӕ бон у ацӕуын. Стот ма вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ адӕймаг куыд зӕгъон, адӕймагы фӕхъӕуы переквалификаци. Ахӕм курстӕ дӕр нӕм ис, переквалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнӕн фӕбӕрзонддӕр кӕдон уадзынц ахӕмтӕ. Ер куыстдӕттӕджы арӕхдӕр фӕхъӕуы фӕлтӕрдджын кусӕг. Фӕлӕ йе рдзырдӕн сымахмӕ ӕрбацыди, мӕнӕ знон йӕ диплом чи райста, уыцы адӕймаг ӕппындӕр ӕм фӕлтӕрддзинад нӕй, уӕд куыд бакӕнӕн ис ацы хъуыддаджы? Сӕ фылдӕрӕй вӕййынц фӕсивӕд, кӕцы фесты, о, кӕцы фесты, кӕнӕ, куыд зӕгъон, уӕлдӕр ахуырад, кӕнӕ астӕуккаг ахуырад. Ӕмӕ уыдонӕн у зындӕр вӕййы ссарын куыст сӕхимидӕг, фӕлӕ махӕй ис ахӕм лӕггад, хуыйны стажировкӕ, ӕмӕ йӕ бон у ацӕуын, цы цы профессийыл фӕцис, уыцырдӕм. Стажировкӕ сӕ бон у ацӕуын куыд паддзахадонмӕ, муниципалон бынӕтты, афтӕ сӕрмагонд куыстыты дӕр. Стажировкӕ ацӕуынц уыцы куыстдӕттӕджы организацийы ӕви бынтон ӕндӕр рӕтты? Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕй мӕнӕ фӕнды ӕхсыры фабрикӕйы кусын, фӕлӕ йын фӕлтӕрддзинад нӕй, уӕд стажировкӕ кӕм ацӕудзӕн сымах фӕрцы? Цы фӕцис, цавӕр професси ома фӕцис, уыцы уыцы къабазыл ацӕуын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Карина, куыст чи агуры, уыдонӕн цавӕр ӕртӕ ахсджиаг уынаффӕйы зӕгъис? Цы сын, дӕ ныстуан сын цы уаид, цы ныхӕстӕ сын зӕгъис? Ӕртӕ цавӕр хъуыддаджы сты ахсджиаг дӕумӕ гӕсгӕ? Фӕнды мӕ афтӕ зӕгъын, цӕмӕй адӕм ма тӕрсой куыстӕй. Ӕртӕккӕ бирӕ цыдӕртӕ ивын барынӕй, фӕлӕ Ленин нын куыд загъта, ахуыр ахуырмӕ ма иу хатт ахуыр. Ӕртӕккӕ алцӕуыл дӕр ис сарӕхсын, алцыдӕр ис сахуыр кӕнын ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм ма тӕрсой нӕ куыстытӕй, ма тӕрсой зынтӕй. Дыккаджы та мӕ фӕнды зӕгъын, куыст алы куыст дӕр дзӕбӕх у, къӕбӕрваг кӕддӕриддӕр у, фӕлӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд адӕймаг афтӕ бацархайа ӕмӕ йӕ куыст йӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуа, уый. Уый тыххӕй мӕ хъӕлдзӕгӕй куы рбацӕуы йӕ уарзон куыстмӕ, уӕд фылдӕр йӕ бон вӕййы баххуыс кӕнын адӕмӕн, зӕрдиагӕй дӕр фӕкусы. Ӕмӕ ӕртыккаджы та мӕ афтӕ зӕгъын фӕнды, адӕймагӕн йӕ царды мидӕг рӕстӕгӕй зынаргъдӕр ницы и, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ дзӕгъӕлы ма сафой. Ӕцӕг кӕмӕн у зын ссарӕн куыст, уыдон та бон сымахмӕ ӕрбацӕуӕнт агъуыст адӕмӕй йӕ сӕвӕрдзыстӕм ӕмӕ йӕм диссаджы лӕггӕдтӕй фӕкӕсдзыстӕм, профориентацитӕй, стажировкӕтӕй, курсытӕй ӕмӕ йын куыст ссардзыстӕм, баххуыс ын кӕндзыстӕм. Уым чи рбацӕуы, се ппӕтӕн дӕр куыст ссарут? Раст зӕгъгӕйӕ, алкӕмӕн дӕр нӕ бон нӕ вӕййы ссарын, кӕмӕндӕр кӕмӕндӕр нӕ вӕййы диплом, кӕмӕндӕр нӕ вӕййы фӕлтӕрдзинад. Вӕййы ахӕмтӕ ӕмӕ куыстдӕттӕг уыдӕттӕм тынг лӕмбынӕг фӕкӕсы ӕмӕ иуӕй-иутӕм вӕййы зын ссарӕн куыст. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Каринӕ, ныртӕккӕ нӕ фаг кӕнынц мӕнӕ автобусты шофыртӕ. Айразмӕ махмӕ дӕр дзырдтой, ам комитетӕй нӕм адӕймаг уыди ӕмӕ ис уӕм сымахмӕ ахӕм бынӕттӕ? Махмӕ ис, о. Мо кусын кӕй фӕнды шофырӕй ахӕмты дӕр уым ӕрбацӕуы? Ӕрбацӕуы. Ахӕмтӕ дӕр нӕм ӕрбацӕуы, ахӕмтӕ дӕр нӕм лӕууы. Фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы райса ноггомӕгтӕ мӕ сӕ куы фӕтигъ кӕнай, уӕд се рдӕг ӕнцӕгӕн сӕ фылдӕр уыцы куыст агурынц. Науи та дӕм куыд кӕсы, куыд рыгон адӕймагмӕ афтӕ? Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, ныгуылӕны адӕм райдыдтой фӕндзай азы дыл цӕуа, 60 азы уӕлдай нӕу, уӕддӕр ног дӕсныйадыл ахуыр кӕнын райдайынц, цӕмӕй сын дарддӕр куысты бынат уа. Ирыстоны нӕ бӕстӕйы уыцы хъуыддаг раздахдзыстӕм, мах дӕр не ргом куыдтӕм кӕсы, ӕви нырма мах адӕм зивӕг кӕнынц ахуыр кӕнынмӕ дарддӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ араздӕхдзӕн тыххӕй ма ӕртӕккӕ адӕм райдыдтой ахуыр кӕнын, райдыдтой сӕхиуыл гыццыл хӕцын. Ӕртӕккӕ Йе хистӕр кары адӕм дӕр, нӕ? О, о, уыдон дӕр о. Ахӕмтӕ дӕр нӕм вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ хистӕртӕ чи сты, уыдон дӕр курсытӕм фӕцӕуынц, ӕндӕр истӕуыл фӕахуыр кӕнынц. Мӕнӕн уый хъӕлдзӕг у. Ӕхсызгон. Хорз, Карина, кӕд афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ Ӕрыдоны районы ӕгуыст адӕмы нымӕц къаддӕргӕнгӕ цӕуы, уӕд дын дӕ ныхӕстыл баууӕнддзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр куыст не ссардзысты уыцы-иу рӕстӕг, фӕлӕ дӕхи загъдау хъӕуы архайын ӕмӕ бӕллицмӕ тырнын ӕмӕ йӕм цӕуын. Афтӕ дӕр ма загътай, ома дӕ куыстмӕ хъӕлдзӕгӕй куы цӕуай, уымӕй амондджындӕр нӕй. Фӕлӕ ӕппӕты ахсджиагдӕр вӕййы уыцы уарзон куыст ссарын. Йемӕ дӕ алыварс чи уыцы ӕгуыст адӕмы дӕр, нӕ алыварс чи уыцы ӕгуыст адӕмы дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уыцы уарзон куыст ссарой ӕмӕ ӕхсӕнадӕн дӕр, стӕй сӕ бинонтӕн дӕр ӕхцондзинады ӕнкъарӕнтӕ хӕссой. Мах фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ, нӕ уазӕгӕн уал зӕгъӕм бузныг ӕмӕ хӕрзизӕр, акӕсӕм иннӕтӕм. Зынаргъ мылтӕ программӕ комӕй-коммӕ дарддӕр кӕны йӕ куыст. Коммуналон инфраструктурӕ сног кӕныны программӕ кусын райдыдта 2023 азы нӕ бӕстӕйы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Программӕйы фӕрцы дӕс азы мгъуыдмӕ Уӕрӕсейы коммуналон хӕдзарад хъуамӕ схардз кӕна 4 триллион сомы ӕмӕ ӕрдӕг. Ӕхцайӕн сӕ 90% хардзгонд ӕрцӕудзысты хӕтӕлтӕ баивынӕн. Уыцы куыстыл дысфӕлдӕхтӕй балӕууыдысты Цӕгат Ирыстоны дӕр. Нӕ республикӕйы цӕуынц доны системӕ баивыны егъау проекттӕ. Ӕрмӕст Алагиры ӕмткӕй сног кӕндзысты доны хӕтӕлты 7000 метры. Афтӕмӕй цӕрджыты хӕдзӕртты хъуамӕ тагъд рӕстӕджы цӕуын райдайа, зӕрдӕ кӕмӕн нал ӕхсайдзӕн, ахӕм сыгъдӕг дон. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой афӕдзы кӕронмӕ. Ахӕм уавӕр и Дигорайы дӕр. Доны, Броны ӕмӕ ма Дыгуры районы иннӕ хабӕрттыл ныхас кӕнӕм Дыгуры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Цагъаты Сосланимӕ. Сослан, дӕ изӕр хорз. Изӕрты хорз. Ӕвӕццӕгӕн, уый мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг цы ахсджиаг хабӕрттӕ ӕмӕ цаутӕ ӕрцыдысты Дигорайы, уыдон сты, доны хӕтӕлтӕ дзы кӕй ивынц, уыдон? Фӕстаг рӕстӕгмӕ нӕбал ӕцӕгӕйдӕр берӕ хуарз хабӕрттӕ цӕуй нӕ районбӕл, фалӕ тӕккӕ хуӕздӕр хабар ӕнгъӕлмӕ кӕмӕ кастан, етӕ ба ечи хӕтӕлтӕ баййевун уавӕртӕ нин ке ӕнтӕсунцӕ, е. Е нур еци хӕтӕлтӕ ӕвӕрун райдӕдтонцӕ Дигорай 1959 анзи. Уодӕй ардӕмӕ ӕнзтӕ рацудӕй, цӕуй ма. Хӕтӕлтӕ кайунӕн ба се мбес ӕй цементӕй, асбест цемент ке фӕххонунцӕ, уӕхӕнттӕ, иннӕ ӕмбес ӕфснайнаг. Ма и цемент эти хӕтӕлтӕ сӕттунцӕ, ӕфснайнаг ӕмбуйуй. Ма фиццагидӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕдзосдзийнадӕ донӕн ка ке ихӕлуй, е фиццагидӕр карздӕр фарста, уомӕй рахезгӕ ба нӕ хъӕртуй, басӕттуй, фӕццасӕуй, ма дон ка е игарӕй цӕргутӕн нӕ хъӕртуй. Мӕнӕ уой туххӕй ба сӕ баййевун гъудӕй, ма сӕбӕл цалдӕр анзи уже архайӕн, цӕмӕй мах размӕ ка адтӕй, Игарӕй сӕргълӕугутӕ дӕр, цалдӕремӕ, етӕ дӕр архайдтонцӕ нӕ республики дӕр. Аци анз ба нин хе бантӕстӕй, ма хечи хуарздзийнадӕ мӕнӕ анзи кӕронмӕ гъӕуама конд ивд ӕрцӕуонцӕ, ма е дони кӕдосдзийнадӕ дӕр фӕххуӕздӕр уодзӕнӕй, адӕмӕн дӕр хъӕртун райдайдзӕнӕй, удта ма ӕртиккаг хабар ба е ба дууадӕс насоси ес Дигорай, ма косунцӕ етӕ дӕр, ма дон чъерунцӕ, адӕмӕ ба нӕ хъӕртуй, етӕ ба нимайунцӕ. Ма хе дӕр бюджетти рагъбӕл ма хе дӕр фӕмминкъийдӕр уодзӕнӕй еци дони насости кусти дикай электроэнерги бо ке хорунцӕ хе. Наук та кусынц зӕронд хӕтӕлтӕ дӕр нӕ, цӕмӕй до адӕмы нӕ донӕй ма баззайы. Уыцы рӕстӕг кусынц ногтӕ сӕвӕрыныл. О, ну дон алкӕмӕ, алкӕмӕ дӕр ес, зӕронд хӕтӕлтӕ дон ес. Коска, наугутӕ кӕми кӕбӕл косунцӕ, уоми коска коска, зӕронддӕр раргъӕвунцӕ кӕмидӕр, ма еци дууӕртӕ сахатти ӕхгӕнӕн дӕр ин нӕййес, ма нӕ фӕууй ма еци курдиадӕ адӕммӕ дӕр ес, цӕмӕй фӕббухсонцӕ анзи кӕронмӕ. Удта нӕуӕг хӕтӕлти уже дон ку рацӕуа, удта зӕрӕндтӕ нихкӕндзӕнцӕ ма син нӕугутӕ бал сӕ бафтаудзӕнцӕ. Ма бумаутӕ зӕрондӕрӕй ма нӕ республики хаухан проект фиццагидӕр Дигорайи зонӕн ӕй Беслӕни дӕр сӕ баййивтонцӕ, ййевунцӕ Алагири дӕр берӕ рауӕнти. Фал махмӕ куд ӕй Дигорай, уотӕ ба фиццаг хатт еуемей алли хӕдзарӕмӕ дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕй алли хӕдзари дӕр хӕдзари хецауи куд фӕндуй, гье ин ӕй катераумӕй фӕндуй, гье уоми ин колодец, ма ин счетчик дӕр нимайӕн прибор ке фӕххонц счетчик, гье дӕр уочи проекти мӕнӕй подрядчика кӕнуй, гье ниссаддзӕнӕй. Арӕзтӕ дӕр ма бафтаудзӕнцӕ. Ма ци ку рауайа дон, уӕдта сӕмӕ уайдзӕнӕй дон. Ер алы алы хӕдзары дӕр, алы хӕдзары уылты дӕр ацӕудзысты ног хӕтӕлтӕ? Алли хӕдзарӕмӕ дӕр, алли хӕдзарӕмӕ дӕр. Удта ма нин уотӕ ка косуй мӕнӕ нур ка сӕййевуй, етӕ еуӕхӕн зӕрдӕй косунцӕ, ма енурати бон дӕр фарстатӕ адтӕй, кӕцидӕр гъӕунгӕбӕл проекти нӕйан, ма нӕ мӕнӕ фӕндуй скӕнун, зӕгъгӕ, ма ӕркастӕнцӕ, ма иссӕй кӕндзиан, зӕгъгӕ. Алли хӕдзарӕмӕ дӕр хӕдзарӕ кӕми нӕма ес зӕнхӕвӕрд кӕмӕндӕр равардтонцӕ зӕнхӕ, исонци хӕдзарӕ кӕндзӕй, зӕгъгӕ, хеуонӕмӕ дӕр хеуонӕн дӕр ӕй бауадзунцӕ зӕнхи уалдӕнгӕ. Ер науи проекттӕй аразгӕ вӕййы нӕ адӕм, зӕгъӕм, хӕтӕлтӕ хӕдзармӕ бауагътой ӕмӕ адӕм сӕхӕдӕг фиддзысты ӕви проект чи кӕной, Дигорай куыд уыдзӕни? Мӕнӕ гъеныр гӕсгӕ, куыд загътон, хӕдзарӕн адӕм хӕдзари хецау кӕй уӕнгӕ зӕгъа, уой уӕнгӕ нӕ бауадздзӕнцӕ зӕронди уӕнгӕ. Тӕккӕ нормати кӕми цудӕй еци хӕцӕути уалдӕнгӕ. Ма йой баходӕг бафтаудзӕнӕ. Ага, йӕхӕдӕг дӕр ын бафиддзӕн, кӕдӕмыты йӕ хъӕуа уырдӕм. Иу ахӕм хъуыддаг ма вӕййы, уыимӕ иуӕй скъахынц фӕндӕгтӕ, цӕмӕй хӕтӕлтӕ уадзой, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ уыцы фӕндӕгтӕ къахтӕй баззайынц. Сымах баныхас кодта, чи сӕ цалцӕг кӕндзӕн, уый фӕстӕ фӕстӕмӕ асфальты ӕмӕ зӕхх чи ӕрлӕгъз кӕндзӕни? Еци фарста дӕр енур мӕнӕ уинӕн Беслӕни дӕр, Алагири дӕр адӕм дӕр дзорунцӕ, скъахтонцӕ ма ниууагътонцӕ, зӕгъгӕ, махмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн уодзӕнӕй еци фарста. Фал мӕ бон уотӕ зӕгъун ӕй, ма мӕнӕ си нур ци проект ес, еци проекти уоци гъуддӕгтӕн дӕр ӕхца ӕвӕрд ес. Ма кӕд куд нӕ фӕндуй, уотӕ нӕ рахъӕртдзӕнӕй, уӕддӕр си ӕвӕрд ба ес. Ма сӕ фӕсте чидӕр сӕхуӕдтӕ ке скъахонцӕ, уони скӕндзӕнцӕ. Удта аци бон сӕбӕл уже архайун райдӕдтан. Иннӕтӕ иннӕ анз аци анз косгӕ кӕнунцӕ, ма сӕмӕ вналӕн нӕ едигарӕй, иннӕ анз ба. Сӕбӕл куст куд цӕуа, ӕгасӕй сӕ нӕ райдайдзиан ӕвваст нӕ фӕййагайдзиан кӕнун, фал ке нийхалонцӕ, уонӕбӕл мӕнӕ иннӕ раздӕр куд архайдтан, уомӕй дууӕ-ӕртӕ хатти фулдӕр куд архайд куд цӕуа, уобӕл мӕнӕн дӕр архайун. Гъенур нӕмӕ аци бон ма мӕ бон зӕгъун уотӕ ӕй, ма астӕуккаг основной над Дигорай ка Султана Бердиева хуннуй, еуей комитетти хӕццӕ, дорожный комитетти хӕццӕ бадзубанди кодтан, май иннӕ анз кӕнун райдайдзӕнцӕ, куддӕр рӕстӕг радта уже нӕуӕг анзи косун куддӕр ӕнгъеза, еутӕй бал архайун райдайдзӕнцӕ, ма бордюрӕй дӕр, тротуарӕй дӕр конд ӕрцӕудзӕнӕй. Ну, е уони харзӕй, комитетти харзӕй. И нӕхуӕдтӕ дӕр кӕндзӕнӕн кӕцидӕр нӕдтӕ. Ноджыдӕр ма кӕцы хъӕуты ивд ӕрцӕудзысты хӕтӕлтӕ хӕстӕг рӕстӕг Дыгуры районы? Уоми дӕр мӕ бон уотӕ зӕгъун ма Дигори район фиццаг район уодзӕнӕй. Енур мӕн конд ку рцӕунцӕ Дигорай, уӕд хӕтӕлти фарста кӕци райони бал Дигори районӕй. Уомӕн ӕма гъӕути нин еугурӕй дӕр ӕййевдӕнцӕ, хенур ма нин мӕнӕ Дигора байзадӕй, ма анзи кӕронмӕ ивд ку рцӕуа, мах райони еци фарста нӕбал уодзӕй. Ӕмбулдта туда. Сослан, ныртӕккӕ мах ӕрныхас кӕндзыстӕм брондоныл, уымӕн ӕмӕ йӕ зонӕм, Дигорайы айстой ӕнӕзакъонӕй цы брондон сӕвзӕрди, уый. Фӕлӕ уал уымӕй размӕ мах бакӕсдзыстӕм Нӕ ӕрмӕгмӕ къутӕрты Аидӕ ацыди Беслӕнмӕ, уым дӕр цалдӕр боны размӕ рекультиваци скодтой ӕнӕзакъон брондонӕн цы федта, цы сбӕрӕг кодта, уымӕ кӕсӕм табуафси. Ацы ран кӕддӕр уыдис бырондон. Сымах бафӕрсдзыстут, мод цы фӕци, диссагон ма фӕкӕсӕд, ис нӕ къӕхты бын. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ бафснайдтой специалисттӕ. Бырондӕтты рекультивацийӕн йӕхи фӕткӕвӕрд ис. Арф дзы хӕтӕлтӕ ауагътой, цӕмӕй бырӕтты цы ӕвзалытуаг газ ӕвзӕра, уый уыдоныл цӕуа. Беслӕныхъӕу ацы бырондон кӕд фӕзындис, уый бынӕттон цӕрджытӕ хъуыды дӕр нал кӕнынц. Кӕддӕриддӕр бырӕттӕй уыдис йӕ тӕккӕ дзаг. Хӕстӕг ӕм чи царди, уыцы адӕм та тӕфӕй удхарӕй мардысты, фӕлӕ ныр уыцы хъуыддаг лыггонд ӕрцыд. Ног технологон фӕрӕзты фӕрцы ӕнӕзакъон бырондон зӕххы бын фӕкодтой. Технологию и нормам Российской Ам цы стыр бырондон уыдис, уымӕн Уӕрӕсейы Федерацийы закъонмӕ ног технологон домӕнтӕм гӕсгӕ ласӕн нӕ уыд. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бырондон кӕд 450 мин кубометрӕй фылдӕр вӕййы, уӕд ӕй специалисттӕ баныгӕнынц. Мӕнӕ зӕгъӕм, ацы объектӕн дӕр афтӕ бакодтам. Зӕххы бын йӕ фӕзуат 12 гектары у, бырӕттӕ цъаргай сыджытӕй сыхгӕдтам. Байтыдтам ыл синтетикон арӕзтадон ӕрмӕг. Уый конд у ӕлыг, змис ӕмӕ хуырӕй. Вот на котором мы стоим. Ӕлыджы фӕрцы бырӕттӕй уымӕл нӕ цӕудзӕн. Хуыр ӕмӕ змисы руаджы хауӕццӕгтӕ улӕфдзысты. Цы газ дзы ӕвзӕрдзӕн, уый та хӕтӕлтӕй хӕрдмӕ цӕудзӕн. Но нацпроект экологии, федеральный программа «Чистая страна У», мӕ ӕвсы фӕрсӕй, мӕнӕ ашы брандон бафснайдтам. Мӕ же ужани тынг рӕсугъд бынат, ужани же кӕрдӕг, фӕстӕдӕр же ныссадчыстӕм бӕлӕстӕ. Мӕм ахӕм адӕммӕ адӕмимӕ журын хъӕуы, мӕ сын бабарын кӕнын хъӕуы, цӕмӕй фӕстӕ ардӕм ма ласой. Ис бынатдонтӕ уырдӕм цӕмӕй ласой. Ардыгӕй сӕ регоператор лассӕни полигонмӕ, уым сӕ обрабатывать кӕнзӕни. Иу хатт ма зӕгъын, бырӕттӕ сӕхӕдӕг нӕ февзӕрынц, адӕм сӕ ӕрбаласынц. Бырондон ӕмбӕлгӕ уавӕрмӕ конд ӕрцыд национ проект «Экологийы» фӕлгӕты бахардз ыл кодтой 300 милуан сомы бӕрц. Сегодня мы видим на самом Куыд уынут, афтӕмӕй куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Федералон программӕйы фӕрцы цыбыр рӕстӕгмӕ алцыдӕр конд ӕрцыд. Рахизфарсы районы администрацийы кусджытӕ дӕр ӕппынӕдзух уыдысты ацы ран. Кӕцыдӕр фарстатӕ лыг кодтам нӕхӕдӕг. Уӕдӕ куыстытӕ кӕмӕн бабар кодтам, уыдон дӕр фӕстейы нӕ баззадысты. Дарддӕр та дзы ныссадздзыстӕм бӕлӕстӕ. Кӕд дзы фидӕны фӕлладуадзӕн бынат рауайа, уӕд та бынтон хорз уыдзӕнис. Ход работы, где-то корректировки. Ӕрӕджы дӕр ма бырондон кӕм уыд, уым ныр кӕрдӕг ныссагътой. Чысыл фӕстӕдӕр та йӕ алфӕмбылай бӕлӕстӕ сазыр райдайдзысты. Фондз азы фӕстӕ та йӕ ногӕй бабӕрӕг кӕндзысты уӕрӕсейаг специалисттӕ. Аргъ скӕндзысты ног технологон фӕрӕзтӕ адӕмыл, стӕй зӕххыл куыд ахадынц, уымӕн. Къутӕрты Айда Дедегкаты Маирбег, Цӕгӕраты Дианӕ сӕрмагондӕй комӕй коммӕйӕн. Еудон Сослан Рахизфарс районы Беслӕны брондоны хабӕрттӕ Дигорай та куыд у хъуыддаг уыимӕ? Енур мӕнӕ бакастан сюжетмӕ ма енур хеуомӕ нӕмӕ кудӕй фаунтӕбӕл кудӕнцӕ махмӕ дӕр сӕ куститӕ хеуотӕ кӕронмӕ фӕхъхъӕртунцӕ, баластонцӕ цъумурӕй уӕлдай гъуддагӕй цидӕр адтӕй, уой. Енур ке скъахтонцӕ, еци цъумуртӕ кӕцӕй фӕлластонцӕ, хеуоти къӕхтитӕ ма нур раст кӕндзӕнцӕ. Ма мӕнӕ нӕ министр куд загъта, уотӕ еуеми дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕнӕй бӕлӕстӕ, ма идарддӕр ба еуӕхӕн курдиадӕмӕ ма дӕр нӕ адӕммӕ, цӕмӕй си нӕуӕгӕй бабӕй мӕхеуотӕ ласунмӕ байдайонцӕ, уотӕ ӕма нӕ государство хъӕбӕр архайуй, хъӕбӕр берӕ хцатӕ уадзунцӕ еци гъуддагбӕл, кӕдзосдзийнадӕбӕл, еци нацпроекттӕбӕл. Ма мах дӕр еуминкъий нӕхемӕ куд ӕркӕсӕн, ма идарддӕр фӕстӕмӕ еуӕхӕн уавӕрти куд нӕбал ӕрцӕуа уӕхӕн уавӕртӕмӕ, еубал нӕ байархайун гъӕуй. Куститӕ ба фӕууодӕнцӕ, мӕнӕ Беслӕни куд Дигорай дӕр уотӕ кӕронмӕ уже ӕрхъӕрттӕнцӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уалдзӕджы фӕуыдзӕн, нӕ сӕрдмӕ дӕр нал ахӕсдзӕни тагъд рӕстӕджы. Нӕ, нӕ, мӕнӕ ма цалдӕр къуырийы зӕгъдзӕн, цалдӕр боны, цалдӕр къуырийы. Ӕз ма дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, нӕ бон хъӕддыхӕй зӕгъын у, ӕндӕр ран нӕ фӕзындзысты брондӕттӕ. Кӕд дзы ӕндӕр исты цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ, мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй адӕм ма калой ӕнӕзакъонӕй сӕ брӕттӕ? Куыд фӕзӕгъынц, Куд фӕззӕгъунцӕ, кӕдзос уоми нӕ ӕфснайгӕ кӕми кӕнунцӕ, фал кӕми нӕ цъумур кӕнунцӕ кӕдзос уоми, зӕгъгӕ. Махӕн дӕр фиццагидӕр уотӕ алкӕмӕн дӕр не нӕхемӕ ӕркӕсун гъӕуй, алкедӕр дзоргӕ гази дӕр рӕсугъд фӕккӕнунцӕ. Ма мӕнӕ ами цъумур ӕй, уоми кӕдзос ӕй, фал цъумур ба еугурӕй дӕр кӕнунцӕ. Ма фиццагидӕр нӕхецӕй райдайӕн гъӕуй. Дуккаг фарста ба мах гъӕуккаг районӕн, ма гъӕуй ба Енур мӕнӕ кӕд оператор ера бытовой, уруссагау зӕгъун, бытовой отходтӕ ласуй, фарстатӕ сӕмӕ нӕййес, уӕд енур хӕдзари, хӕдзари, хӕдзари ба фӕууй, ма кӕдӕр цидӕр не ихалдта, ма строительный мусор ке хонунцӕ, е уомӕн нӕ ести ӕргъуди кӕнун гъӕуй, ӕвӕццӕгӕн, районти бон ин нӕй, уотӕ ма закъон нӕ уадзуй. Закон уотӕ зӕгъуй, ма дӕр ку ниххалай уӕхӕн уӕззау дӕмӕ ку уа, пухтӕ дӕмӕ ку уа, уӕддӕр радзорӕ оператормӕ, ма ин бафедӕ, ма дин фӕллассӕй. Фал ӕгасей бон нӕй бафедун, ма дин нӕ фӕллассӕнцӕ. Ма уой туххӕй ба, ӕвӕццӕгӕн, райони скӕнун гъӕуй еу бунат, куд нӕуӕг детӕбӕл уотӕ урсагау зӕгъон, соответствовать куд кӕна нормитӕбӕл, уотӕ абон асфальтӕй конд, ма бал хеуордӕмӕ лассӕнцӕ, кумӕ хеуордӕмӕ лассӕнцӕ, уордиккӕй байудта оператор уже лассӕнӕй. Нур ба уӕхӕн бунӕттӕ нӕййес, ма ке кумӕ фӕндуй, уордӕмӕ ма мӕнӕ гъенур исон дӕр нӕмӕ субботник уодзӕй, ма алли субботникки дӕр цалдӕр машини ӕрӕмбурд кӕнӕн, ма сӕ фӕлласӕн. Фал куд загътон, уотӕ уотемӕй некӕд искӕдзос уодзиан, калдзӕнцӕ, мах сӕ ӕмбурд кӕндзиан, удта син уойбӕрцӕ хъауритӕ дӕр нӕмӕ нӕййес, уойбӕрцӕ техникӕ дӕр нӕмӕ нӕййес, ма гасей фӕсте къумти ӕфснайӕ ма сӕ ласӕ. Еу хеуӕхӕн ку уа, удта ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр уодзӕнӕй. Стӕй ма, Сослан, айразмӕ мах ацы студийы ныхас кодтам, ӕмӕ, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы фӕзындзӕн ахӕм куыстуӕттӕ, ӕмӕ, зӕгъӕм, арӕзтадон брӕттӕ кӕй хонынц, уыдоныл ногӕй бакусдзысты, ӕмӕ, зӕгъӕм, агуыридурӕй кӕмдӕр змис скӕндзысты, нӕ зон, цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ сӕ кӕндзысты. Ӕмӕ, зӕгъынц, ахӕм куыстуат фӕзындзӕни Алагиры районы фыццаг. Дыгуры районы уыцы хъуыддагмӕ нӕма ӕркастысты? Гъенур еути фарстабӕл мӕ бон дзуапп раттун нӕй, уотӕ ма есин профильный министерство ма уонӕмӕн еци хабӕрттӕ, фал ӕз куд зонун, уотемӕй мӕнӕ Дигори район ӕма Ӕрдони райони астӕу гъавтонцӕ уӕхӕн перерабатывающий, мусороперерабатывающий завод сӕвӕрун ма аци бони уалдӕнгӕ. нӕма ес, фал фӕндгӕ ба кӕнуй, уӕхӕн фӕндитӕ ба ес. Уымӕ Алагиры районы дӕр нырма рыст нӕма ӕрцыди, нырма йӕ уал ын зӕхх ссардтой, фӕлӕ цӕттӕ кӕнынц сӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ йӕ куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй республикӕйы уыцы хъуыддаг фыццаг у. Ӕмӕ хорз уаид иннӕ районты дӕр куы фӕзыниккой, гъе уӕд уый. Сослан, нырма фӕнды ӕрныхас кӕнын, ӕрбахӕстӕг кӕны нӕ уарзондӕр бӕрӕгбонтӕй иу, Уӕлахизы бон. Нӕ республикӕйы йӕм цӕттӕ кӕнын райдыдтой, адӕм ӕфснайынц, райсом дӕр уыдзӕни зиу, дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Дыгуры районы йӕхи куыд цӕттӕ кӕны, фарӕстӕм майы цы фендзысты адӕм? Нӕ уарзондӕр бӕрӕгбонтӕй еу бӕрӕгбонӕй, фарӕстӕймаг май, ма куд ӕгас Уӕрӕсе, куд ӕгас Иристон, уотемӕ Дигори район дӕр хъӕбӕр фӕббӕллуй ма фӕццӕттӕ кӕнуй. Енур фиццагидӕр, ӕвӕццӕгӕн, еци бӕрӕгбонмӕ барӕвдзӕ кӕнун гъӕуй нӕ вечный огонь-тӕ памятниктӕ. Ма уонӕбӕл куст цӕуй. Фиццагидӕр еугурӕйдӕр кӕнгӕ нцӕ. Хъӕбӕр берӕ нӕмӕ ес, афтид ӕз мӕхуӕдӕг Дур-Дурӕй дӕн ма уоми аст ес. Ма гьенур федералон программа увековечение памяти хуннуй ма уомӕ гӕсгӕ ачанс фондз памятники капиталон ремонт конд ӕрцӕудзӕнцӕ райони, райони, райони. Дур-Дури дӕр си ес еу, Николаевски дӕр, Дигарай дӕр, Урсдони дӕр. Уымӕй рахезгӕ ба уотӕ ке нӕ ремонт кӕнунцӕ, уони ба кӕдзосдзийнадӕ, сӕ кӕрдӕг син никкӕрдун гъӕуй, сӕ хуӕрун гъӕуй кӕмидӕр. Ма фиццагидӕр хеуонӕй райдӕдтан, мӕнӕ нӕ зеути дӕр хеуонӕмӕ фиццагидӕр каст цӕуй. Уымӕй рахезгӕ ба аци анз нӕ уадзунцӕ, нӕ уадзунцӕ зӕгъгӕ нӕй кӕнӕн. Ӕнӕмӕлгӕ полк. Гъо. Ма уомӕй фӕстӕмӕ ба нӕмӕ уодзӕнӕй ӕндӕр мероприятитӕ, цӕттӕ сӕмӕ кӕнӕн. И нур Дигарайӕн центри уодзӕнӕй уӕхӕн мероприятимӕ нур хузтӕ ӕмбурд кӕнӕн ӕгас райони ма схӕссунцӕ адӕм, кӕмӕн ӕ фидӕ, кӕмӕн ӕ фиди фидӕ, хеуӕнттӕ, ма еци хузтӕмӕ кӕсӕнцӕ ӕгас бон кинотӕ си уодзӕнӕй, ӕвдесӕнцӕ ӕуӕхӕн ӕмдзӕвгитӕ, минкъий кӕфтитӕ, хенур хечи тугъдон темӕ ка уобӕл. Еуӕхӕн мероприятитӕмӕ цӕттӕ кӕнӕн, мах дӕр иннетӕ куд уотӕ. Сослан, ну уый ма йӕ зонӕм, так нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын Урсдоны та фӕсивӕд ныссагътой бӕлӕстӕ ӕппӕт уӕрӕсеон проект «Сад памяти»-мӕ гӕсгӕ майортӕ уынӕм, фӕсивӕд садзынц бӕлӕстӕ, цӕмӕй ныффидар кӕной зынгхуыст салдӕтты нӕмттӕ. Ӕмӕ йӕ зонын, Сослан, ма ноджыдӕр кӕцыдӕр рӕтты ноджыдӕр ныссадзынмӕ хъавынц Дагуры районы? Адтӕй Урсдони хети хуннуй сад памяти, куд ӕй зонӕн, еугурдӕр уотемӕй нӕ Уӕрӕсей президенти унаффӕ адтӕй, уотӕ бафӕндадтӕй ма уомӕ гӕсгӕ ба мӕнӕ нӕ Минприроди хӕццӕ енур Дигарай дӕр хечи конд ӕрцудӕй, еци мероприяти конд ӕрцудӕй ма Дигарай скъоладзаутӕ, юнармеецтӕ, полиций косгутӕ етӕ ниссагътонцӕ дууӕ мин бӕласи фулдӕр. Гьенур нӕмӕ иннӕ къуӕре ба ӕртиккаг майи, дуккаг майи ӕрцӕудзӕнӕнцӕ нӕ аграрон университеттӕй ма бабӕй хеуони хӕццӕ дӕр ӕндӕр рауӕн уже ниссадзиан бабӕй хечи бӕлӕстӕ. Ерма уӕд хӕрзцыбырӕй иннӕ ӕхсызгон хабар та ма у, ӕмӕ афӕдзы кӕрон уӕм байгом уӕ парк Дигорайы. Ныртӕккӕ сын ныртӕккӕ йын фендзыстӕм йӕ нывтӕ, уый ӕвӕццӕгӕн мын уӕлахизы бонмӕ барӕсугъд кодтой цӕрджытӕ. Уый дӕр тынг ӕхсызгон у. Адӕмыл куыд сымбӕлдысты ӕмӕ куыд аивта Дигорайы куы сцалцӕг кодтой, ӕмӕ йӕм куы базылдысты уый фӕстӕ? Енур хати. Аллейӕй, зӕгъӕн, паркӕй хонӕн конд ӕрцудӕй федералон программӕмӕ Малые города уотӕ хуннуй. Ма арӕзт ӕрцудӕй фарӕ анзи кӕрони. Мӕнӕ гьенур ба ӕ тӕккӕ рӕсугъдбӕл ӕй уалдзӕг ралӕудтӕй ма гьеуомӕ дӕр мӕнӕ зеутӕ ка уонӕй исон дӕр гьеуордӕмӕ рацӕудзиан, деденгутӕ син ниййаразтонцӕ, синхӕнттӕ дӕр уоми ка цӕруй, администраций косгутӕ, иннӕ организаций, уонӕн уолӕфгӕ дӕр си кӕнунцӕ, удта сӕ фӕффӕндуй гьеуоми бакосӕн, зӕгъгӕ, мӕнӕ аци зеуи алкедӕр ӕз дӕр куд фӕззӕгъунцӕ уруссагау, мӕ лептӕ бахӕссон, ма сести хуарздзийнадӕ Дӕр здӕхтӕг ӕфснайдзӕнӕ, райсом зиу архайдзӕнӕ? Архайдзиан, еугурӕй дӕр фӕййархайӕн, мӕхуӕдӕг ку нӕ архайон, етӕ дӕр нӕ архайдзӕнцӕ. Сослан, стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыд ӕмӕ Дыгуры хорз хабӕрттӕ кӕй радзырдтай, уый тыххӕй. Бузныг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ райсом дӕр ма уыдзӕн кусгӕ бон. Нӕ бӕстӕйы расиддзысты ӕппӕтуӕрӕсеон зиу ӕмӕ дзы бирӕтӕ архайдзысты. Уый фӕстӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цыппар фӕлладуадзӕн боны. Ӕхсызгонӕй ӕмӕ сӕ пайдаимӕ арвитут. Программӕ комӕй-коммӕ та фембӕлдзыстӕм мӕй фӕстаг майрӕмбоны. Хӕрзизӕрмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.